Qab'ihaq li xrahilal li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Kab'ejaq li Paswa, nawa'e'k wi' li wa ink'a' yuub'il. Eb' li xb'eenil aj tij ut eb' laj tz'iib' yookeb' chi xsik'b'al chan raj ru naq te'xchap li Jesus chi b'alaq'inb'il ut te'xkamsi raj, xb'aan naq neke'xye: Ink'a' us a'an sa' li ninq'e, mare anchal taawanq mululij ib' sa' li tenamit. Wan chaq Betania li Jesus sa' rochoch laj Simón li saqlep rix, yo chi hilank sa' meex. Toja' naq kichalk jun li ixq, kixk'am chaq jun saqi meet chi sununkil b'an, tz'aqal naard wank chi sa' ut q'axal terto xtz'aq. Kixjor li meet ut kixhoy li b'an sa' xjolom li Jesus. Wank xik ke'reek'a ut ke'ok chi xyeeb'al chirib'ileb' rib': K'a' e naq xsachmank li sununkil b'an a'in? Xru raj xk'ayimank li sununkil b'an a'in chi numenaq o'lajuk'aal tumin plaat ut xk'eemank raj reheb' li neb'a'. Ut ke'xkawil aatina li ixq. A'ut li Jesus kixye reheb': Kanab'omaq, k'a'ut naq nekech'i'ch'i'i? Chaab'il k'anjel xb'aanu we, xb'aan naq eb' li neb'a' junelik wanqeb' eerik'in, ut naq teeraj texruhanq chi rusilankileb', a'ut laa'in moko junelik ta wanqin eerik'in. Xb'aanu jo'ch'inal jo'nimal xru xb'aanunkil, xyul chi junxilaj linjunxaqalil re linmuqb'al. Relik chi yaal ninye eere: yalaq ta b'ar sa' ruuchich'och' taapuktesimanq wi' li Chaab'il Esilal, taayeemanq ajwi' resil li xb'aanu li ixq a'in re xpatz'b'alaq. Toja' naq laj Judas Iskariote, jun reheb' li Kab'laju, koho rik'ineb' li xb'eenil aj tij re xq'axtesinkil li Jesus reheb'. Naq ke'rab'i a'in, ke'saho'k sa' xch'ool ut ke'xyeechi'i xtumin. Ut a'an yo chi xsik'b'al chan raj ru naq tixq'axtesi sa' ruq'eb', tz'aqal sa' xq'ehil. Sa' li xb'een kutan nawa'e'k wi' li wa ink'a' yuub'il, naq namayejamank li karneer re li Paswa, eb' li xtzolom li Jesus ke'xye re: B'ar taawaj tooxik chi kawunk re naq toxaatzeka li Paswa? Toja' naq kixtaqla wiib' li xtzolom: Ayuqex sa' li tenamit, teek'ul jun li winq paqpooq chaq jun kuk chi ha' xb'aan. Chetaaqehaq, ut b'arwi' tox'okaq, cheyehaq re laj eechal kab'l: B'ar wank linna'aj tintzeka wi' li Paswa wochb'eeneb' lintzolom? chan chaq laj Tzolonel, cha'qex re. Ut a'an tixk'ut cheru, sa' xkab' k'ojaril li kab'l, jun nimla na'ajej ak wank chixjunil xhilob'aal ut ak kawresinb'il. Aran texkawunq cho'q qe. Koheb' li xtzolom ut naq ke'wulak sa' li tenamit, koxe'xtaw jo' chanru kiyehe'k reheb' xb'aan li Jesus, ut ke'xkawresi li Paswa. Naq ke'ewuuk, kiwulak li Jesus aran rochb'eeneb' li Kab'laju, ut naq jilookeb' sa' meex chi wa'ak, kixye reheb': Relik chi yaal ninye eere naq jun eere taaq'axtesinq we, a' li nawa'ak wik'in. Eb' a'an ke'ok chi raho'k sa' xch'ool ut chi xyeeb'al re li Jesus chi xjunjunqaleb': Malaj laa'inin, at Qaawa'? Kixye reheb': Jun eere laa'ex li Kab'laju, a' li naxtz'a li xwa wochb'een sa' li pulaat. Li K'ajolb'ej taaxik jo' tz'iib'anb'il chirix, ab'an ra chaalel sa' xb'een li winq li taaq'axtesinq re li K'ajolb'ej. Q'axal us raj cho'q re li winq a'an naq ink'a' xyo'laak chaq. Ut naq yookeb' chi wa'ak, kixchap li wa, kiyoxink sa' xb'een, kixjachi, kixk'e reheb' ut kixye: K'ulumaq, a'an a'in lintz'ejwal. Chirix chik a'an kixchap jun li uk'leb' sek', kiyoxink, kixk'e reheb' ut chixjunileb' ke'uk'ak. Ut kixye reheb': A'an a'in linkik'el re li Sumwank, hoyb'il sa' xk'ab'a' chixjunileb'. Relik chi yaal ninye eere naq ink'a' chik twuk' li xya'al li uub' toj sa' chik li kutan a'an naq a' chik li ak' b'iin twuk' sa' li xnimajwal awab'ejihom li Yos. Naq ak xe'xb'icha eb' li loq'laj b'ich, koheb' sa' xb'een li tzuul Olivos, ut li Jesus kixye reheb': Chejunilex taaluktaaq eech'ool xb'aan naq tz'iib'anb'il: Tintiq' laj k'aak'alenel karneer, ut eb' li karneer te'xcha'cha'i rib'eb'. Ab'an naq akaq xinwakliik chi yo'yo, k'amolb'ehaqin chaq cheru toj Galilea. Toja' naq laj Pedro kixye re: Us ta chixjunileb' te'luktaaq xch'ool, ab'an laa'in ink'a'. Li Jesus kixye re: Relik chi yaal ninye aawe naq hoon ajwi', chiru li q'oqyink a'in, toj maji'aq nayaab'ak ka'sutaq li tzo' kaxlan, akaq xaye ox sut naq ink'a' nakanaw wu. A'ut laj Pedro kixye wi' chik chi kaw: Us ta tento tinkamq wochb'eenat, ab'an maajaruj tinmuq naq ninnaw aawu. Jo'kan ajwi' ke'xye chixjunileb'. Ke'wulak sa' jun li na'ajej Getsemani xk'ab'a', Ut li Jesus kixye reheb' li xtzolom: K'ojlanqex arin, tijo'qin wan chaq le'. Kixk'am chirix laj Pedro, laj Santiago ut laj Jwan, ut kixtikib' xiwak ut yot'e'k xch'ool. Kixye reheb': K'ajo' xrahil li waanm, ka'aj chik maa ninkamk. Kanaaqex arin ut yo'lenqex. Kijilok kach'in chik ut kit'ane'k chiru ch'och', yo chi xtz'aamankil naq wi truuq chinume'q li honal a'an chi xb'een, ut kixye: Abba, at inYuwa', maak'a' ch'a'aj chawu laa'at. Chawisi wik'in li sek' a'in, ab'anan moko jo' ta li nawaj laa'in, jo'aq b'an li nakawaj laa'at. Naq kisutq'iik chaq, kixtaweb' chi wark, ut kixye re laj Pedro: At Simón, ma yookat chi wark? Ma ink'a' xatruuk chi yo'lek jun k'amokaq? Yo'lenqex ut tijonqex re naq mext'ane'k sa' li aaleek. Li musiq'ej yo'oon wank, a'ut li tz'ejwalej lub'lub' wank. Koho wi' chik ut kitijok rik'ineb' a' ajwi' li aatin ak xye chaq. Ut naq kisutq'iik chaq, kixtaweb' wi' chik chi wark, xb'aan naq k'ajo'eb' li xwara sa' ruheb', ut ink'a' neke'xnaw k'aru te'xsume wi'. Kichalk wi' chik rox sut ut kixye reheb': Warinqex ut hilanqex wan. Ak xtz'aqlok ru, xwulak xhonal. Anaqwan li K'ajolb'ej taaq'axtesiiq sa' ruq'eb' laj maak. Waklinqex, yo'qeb'. We' chaq li taaq'axtesinq we. Toj yo ajwi' chi aatinak li Jesus naq kiwulak laj Judas, jun reheb' li Kab'laju. Naab'aleb' li rochb'een wankatqeb' xch'iich' ut xche', taqlanb'ileb' chaq xb'aaneb' li xb'eenil aj tij, xb'aaneb' laj tz'iib' ut eb' li cheekel winq. Li taaq'axtesinq re kixk'e li eetalil a'in reheb': A' li tintz'ub' ru, a'an a'an, chapomaq ut teek'am sa' yaal. Ka'ajwi' kiwulak, kinach'ok rik'in li Jesus ut kixye re: At Tzolonel! Ut kixtz'ub' ru. Toja' naq eb' a'an ke'xtaqsi li ruq'eb' sa' xb'een ut ke'xchap. Jun reheb' li wankeb' aran kirisi li xch'iich', kixtiq' li xmoos li xyuwa'il aj tij ut kixch'ot li xxik. Ki'aatinak li Jesus ut kixye reheb': Ma jo' nachape'k junaq aj elq' naq xexchalk chinchapb'al rik'in ch'iich' ut che'? Rajlal kutan xinwank chaq sa' eeyanq cheetzolb'al sa' rochoch li Yos, ut ink'a' xineechap. Ab'an tento naq taatz'aqloq ru li Santil Hu. Toja' naq ke'elelik chixjunileb' ut ke'xkanab' xjunes. Jun li saaj al yo chi taaqenk re, yal lanlo sa' jun xt'ikr, ut kichape'k. Ab'an kixkanab' li xt'ikr ut ki'elelik chiruheb' chi t'ust'u. Ke'xk'am li Jesus rik'in li xyuwa'il aj tij, ut chixjunileb' li xb'eenil aj tij jo'wi' eb' li cheekel winq ut eb' laj tz'iib' ke'xch'utub' rib'. Laj Pedro najt rik'in naq yo chi xtaaqenkil, toj kiwulak chi xneb'aal li rochoch li xyuwa'il aj tij. Aran k'ojk'o sa' xyanqeb' li moosej, yo chi q'ixink re li xam. Li xb'eenileb' aj tij ut chixjunil li xninqaleb' ru aj raqol aatin yookeb' chi xsik'b'al junaq aatin chirix li Jesus re xk'eeb'al chi kamsiik, ab'an ink'a' neke'xtaw, xb'aan naq naab'aleb' neke'xye yoob'anb'il aatin chirix, a'ut li neke'xye ink'a' naxk'ul rib'. Wank ke'xaqliik ut ke'xye yoob'anb'il aatin chirix. Laa'o xqab'i naq kixye: «Laa'in tinjuk' li rochoch li Yos a'in, yiib'anb'il rik'in uq'ej, ut chiru oxib' kutan tinyiib' jun chik moko yiib'anb'il ta rik'in uq'ej». Ab'an chi moko li neke'xye eb' a'an naxk'ul rib'. Toja' naq kixaqliik li xyuwa'il aj tij, kixk'e rib' sa' xyiheb' ut kixpatz' re li Jesus: Ma ink'a' tatchaq'oq b'ayaq? K'aru neke'xye eb' a'in chawix? A'ut a'an ink'a' ki'aatinak ut maak'a' kixsume wi'. Li xyuwa'il aj tij kixpatz' wi' chik re: Ma laa'at li Kriist, li Ralal li oxloq'inb'il Yos? Kixye li Jesus: Ehe', laa'inin. Ut teeril li K'ajolb'ej k'ojk'ooq sa' xnim uq' li Nimajwal Yos, yooq chaq chi chalk sa' xb'eeneb' li choql sa' choxa. Toja' naq li xyuwa'il aj tij kixq'ich li raq' ut kixye: K'a' chik te'ok wi' qe li testiiw? Xerab'i, xmajewa li Yos, k'aru teeye? Chixjunileb' ke'xye naq wank xmaak re kamsiik. Wank ke'ok chi xchuub'ankil, ke'xtz'ap li xnaq' ru, ke'xpik'a chi ruq'eb'. Eyi, ani xsak'ok aawe? Jo'kan ajwi' eb' laj k'anjel ke'xpaq'ihatq chi ruq'eb' naq ke'xk'ul. Naq laj Pedro wank taq'a chi neb'aal, kiwulak jun li ixq, xmoos li xyuwa'il aj tij. Naq kiril laj Pedro, yo chi q'ixink, kixka'ya ut kixye: Laa'at ajwi' xat-ochb'eenink chaq re li Jesus aj Nazaret. A'ut a'an kitik'ti'ik: Ink'a' ninnaw chi moko nintaw ru li nakaye. Ut ki'elk chirix kab'l sa' li nimla okeb'aal, ut jun li tzo' kaxlan kiyaab'ak. Li moos ixq, naq kiril ru, ki'ok wi' chik chi xyeeb'al reheb' li wankeb' aran: Li winq a'in jun reheb' a'an. A'ut a'an kitik'ti'ik wi' chik. Junpaataq chik a'an, eb' li wankeb' aran ke'xye wi' chik re laj Pedro: Relik chi yaal naq laa'at jun reheb' a'an, xb'aan naq laa'at aj Galilea. A'ut a'an ki'ok chi majewank ut chi xyeeb'al rik'in jurament: Ink'a' ninnaw ru li winq a'an li nekeye laa'ex. Tikto kiyaab'ak xka'sut li tzo' kaxlan, ut laj Pedro kinaqk sa' xch'ool li kiyehe'k re xb'aan li Jesus: Toj maji'aq nayaab'ak ka'sutaq li tzo' kaxlan, akaq ox sut xaye naq ink'a' nakanaw wu. Ut k'ajo' naq kiyot'e'k chi yaab'ak. Naq kisaqewk, eb' li xb'eenil aj tij rochb'eeneb' li cheekel winq jo'wi' eb' laj tz'iib' ut chixjunileb' li xninqaleb' ru aj raqol aatin, junpaat ke'xk'uub' xch'utameb', ke'xk'am li Jesus chi b'ak'b'o ut ke'xq'axtesi sa' ruq' laj Pilaat. Ut laj Pilaat kixpatz' re: Ma laa'at li xreyeb' laj Judiiy? Kixsume: Yaal li xaye, laa'inin. Eb' li xb'eenil aj tij naab'al chi k'a'aq re ru yookeb' wi' chi xjitb'al. Laj Pilaat kixpatz' wi' chik re: Ma ink'a' tatchaq'oq b'ayaq? K'e reetal jo'nimal li yookeb' wi' chajitb'al. A'ut li Jesus tik ink'a' kichaq'ok, k'ajo' naq kisachk xch'ool laj Pilaat xb'aan. Rajlal chihab' sa' li ninq'e narach'ab' reheb' li tenamit junaq li wank sa' tz'alam, a' yaal ani te'xpatz'. Jun li winq, aj Barrabás xk'ab'a', wank sa' tz'alam rochb'eeneb' li ink'a' useb' xna'leb', li ke'kamsink sa' jun mululij ib'. Toja' naq eb' li tenamit ke'taqe'k ut ke'ok chi xtz'aamankil li b'arwan naxk'e reheb' junelik. Kichaq'ok laj Pilaat: Ma teeraj tinwach'ab' eere li xreyeb' laj Judiiy? Xb'aan naq naxnaw naq xkaqaleb' xch'ool li xb'eenileb' aj tij naq ke'xq'axtesi. Ab'an eb' li xb'eenil aj tij ke'xtakchi'i li tenamit re xyeeb'al naq a' chik laj Barrabás chi'ach'ab'aaq. Ki'ok wi' chik laj Pilaat chi aatinak: K'a' put ru tinb'aanu re li xreyeb' laj Judiiy nekeye? A'ut eb' a'an ke'xjap wi' chik re: K'e chiru krus! K'e chiru krus! K'e chiru krus! Kixye laj Pilaat reheb': K'a' put ru li ink'a' us xb'aanu? Ut eb' a'an q'axal kaw chik ke'xjap re chi xyeeb'al: K'e chiru krus! K'e chiru krus! K'e chiru krus! Laj Pilaat kiraj xk'ojob'ankil xch'ooleb' li tenamit, jo'kan naq kirach'ab' laj Barrabás, kixrap chi tz'uum li Jesus ut kixq'axtesi sa' ruq'eb' re naq chik'ehe'q chiru krus. Eb' laj puub' ke'xk'am li Jesus sa' li xnimal kab'l, Pretorio xk'ab'a', ut ke'xb'oq chixjunil li jun teep chi aj puub' li wankeb' aran. Ke'xk'e kaqi t'ikr chirix, ke'xtz'ul jun koroon k'ix ut ke'xk'e sa' xjolom, ut ke'ok chi xk'eeb'al xsahil xch'ool. Sahaq taxaq sa' aach'ool, at xreyeb' laj Judiiy! Yookeb' chi xsak'b'al chi che' sa' xjolom, yookeb' ajwi' chi xchuub'ankil ut chi xloq'oninkil ru chi wiq'wookeb'. Naq ke'raqe'k chi reetz'unkil, ke'risi li kaqi t'ikr chirix ut ke'xk'e wi' chik li ra', toja' naq ke'xk'am re xk'eeb'al chiru krus. Ut ke'xmin ru chi xk'amb'al li xkrus li Jesus jun li winq aj Sirene yo chi nume'k, aj Simón xk'ab'a', a'an li xyuwa' laj Alejandro ut laj Rufo, ut yo chi chalk chaq sa' xk'aleb'aal. Ke'xk'am li Jesus sa' li na'ajej Gólgota xk'ab'a', chi jalb'il ru naraj naxye xna'aj xb'aqel xjolom kamenaq. Ut ke'xk'e b'iin yulb'il rik'in miir, ab'an li Jesus ink'a' kiruk'. Ke'xk'e chiru krus, ke'xb'uuli rix li ra' re rilb'al k'aru tixk'am li junjunq, ut ke'xjek'i chirib'ileb' rib'. Ak b'eleeb' honal naq ke'xk'e chiru krus. Tz'iib'anb'il aran li xyaalalil k'a'ut naq kiteneb'aak kamk sa' xb'een: A'an a'in li xreyeb' laj Judiiy. Wiib'eb' aj elq' ke'k'ehe'k chiru krus rochb'een, jun sa' xnim ut jun sa' xtz'e uq'. Eb' li neke'nume'k aran neke'xmajewa, neke'reek'asi li xjolomeb' ut neke'xye: Laa'at li xajuk' raj li rochoch li Yos ut yal chiru oxib' kutan xayiib' raj wi' chik, kol aawib' ut kub'en chaq chiru li krus! Jo'kan ajwi' li xb'eenileb' aj tij neke'reetz'u chirib'ileb' rib' rochb'eeneb' laj tz'iib'. Jalanaq chik kixkoleb', ut a'an ink'a' naru chi xkolb'al rib'. Li Kristo, li xreyeb' laj Israel, chikub'eeq chaq anaqwan chiru li krus re naq taaqil ut tqapaab'. Nahob'e'k ajwi' xb'aaneb' li wankeb' chiru krus rochb'een. Sa' wa'leb' ki'aak'ab'o'k sa' xb'een chixjunil li ruuchich'och' toj sa' oxib' honal. Ut sa' li oxib' honal li Jesus kixjap re chi kaw ut kixye: Eloí, Eloí, lema sabactani. Chi jalb'il ru naraj naxye: At inYos, at inYos, k'a'ut naq xinaakanab' injunes? Sa' xyanqeb' li wankeb' aran, wank ke'ab'ink re a'in ut ke'xye: K'ehomaq reetal, yo chi xb'oqb'al laj Elías. Ak taaxik jun sa' aanil, koxtz'a chaq jun xmach palaw sa' vinaagr, kixk'e sa' ru'uj jun li che' ut kixyeechi'i chiru, yo chi xyeeb'al: Kanab'omaq wan, qilaq ma taak'ulunq tana laj Elías chi xkub'sinkil. A'ut li Jesus kixjap re chi kaw ut ki'elk xch'ool. Ut li xt'ikrul li rochoch li Yos kiq'iche'k sa' xyi chalen taqe'q toj taq'a. Naq li xjolomileb' laj puub' li wank aran chiru li Jesus kiril naq ki'elk xch'ool, kixye: Relik chi yaal naq li winq a'in Ralal li Yos. Wankeb' ajwi' ixq yookeb' chaq chi ilok chi najt. Sa' xyanqeb' a'an wank lix María aj Magdala, lix María xna' laj Santiago li kach'in ut xna' ajwi' laj José, jo' ajwi' li xna' lix Salomé. Eb' li ke'taaqenk re li Jesus ut ke'k'anjelak chiru naq kiwank chaq Galilea. Wankeb' naab'aleb' chik li ke'taaqenk rochb'een toj Jerusalén. Sa' li kutan a'an yo li kawunk xb'aan naq wulajaq li sábado. Jo'kan naq kichalk ewu laj José aj Arimatea, xnimal ru winq sa' xyanqeb' laj k'amol b'e. A'an ajwi' yo chi royb'eninkil li xnimajwal awab'ejihom li Yos. Ut kikawuuk xch'ool chi ok wan wi' laj Pilaat ut koxpatz' chaq li xtz'ejwal li Jesus. Laj Pilaat kisachk xch'ool chi rab'inkil naq ak xkamk. Kixb'oq li xjolomileb' laj puub' ut kixpatz' re ma ak kamenaq chik. Naq kiyehe'k xyaalal re xb'aan li xjolomileb' laj puub', kixk'e li xtz'ejwal li Jesus re laj José. Ut a'an kixloq' jun li t'ikr, kixkub'si chaq chiru krus, kixb'at sa' li t'ikr ut koxk'e sa' jun muqleb'aal hopb'il sa' pek, ut kixtolk'osi jun li pek chire li muqleb'aal. Lix María aj Magdala ut lix María xna' laj José yookeb' chi xk'eeb'al reetal b'ar xkanaak. Raatin li Qaawa'. Nim laaloq'al, at Qaawa' Jesus.